بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على سيد المرسلين. أما بعد. Вай 31-гӀа йолу мажлис ю, Шам-мохк схьабаккхар дуьйцуш, дӀаяхана йолу мажлисехь хьехийра вай Бисан олуш болу тӀом. Цу тӀамехь АллахӀа бусулбачу нахана шен къинхетамца боккха толам балар хьехийра вай. Цу тӀамехь бусулбачу наха керстанехан эскар шадерг хӀаллакдина дӀадаккхар а дийцира вай. И тӀом дӀабаьллачул тӀаьхьа бусулбачу нехан эскарша кхо бутт хан яьккхира Иордани латта тӀехь а, Фалестин латта тӀехь а шайн куьйгалла чӀагӀдеш. Цул тӀаьхьа юха а Димашкъ-гӀалан голаца бахара уьш. Шам-махкахь хӀора толам шаьш мел боккху, бусулба нах Димашкъ-гӀалан голоцуш бара, хӀунда аьлча Шам-гӀаланех коьрта гӀала иза йолу дела. Абу Ӏубайдат, радияллаху Ӏанху, шен эскарца Димашкъ-гӀалан малхбузехьа сецира, Халид ибн ал-Валид малхбалехьа сецира, Язид ибн Аби Суфьян Димашкъ-гӀалан къилбехьа сецира, Шурахьбил ибн Хьасанат а, Ӏамр ибн ал-Ӏас а Димашкъ-гӀаланна къилбаседа агӀор сецира. Иштта голецира бусулбачу нехан эскарша Димашкъ-гӀалан. Амма Абу Ӏубайдата, радияллаху Ӏанху, цу белхех кхачам бина ца Ӏаш, Димашкъ-гӀалан тӀедогӀуш долу некъаш лардан а тобанаш хӀиттийра. Димашкъ-гӀалан къилбаседа агӀор йолчу гӀаланех уггаре чӀогӀа гӀала Хьимс яра. Цундела Хьимс-гӀалара Димашкъ-гӀала вахьа бохуш болу некъ ларбан масийтта тоба хӀоттийра цо. Димашкъ-гӀаланна 5 километр гена хӀоттийра цо цхьа тоба. Цу тобан коьртехь вара вайн массарна а вевзаш гӀараваьлла волу сахьаби Абу Дарда, радияллаху Ӏанху. Цу тобанел дехьа Димашкъ-гӀаланна 45 километр гена кхин цхьа тоба а хӀоттийра цо. Оцу тобан коьртехь вара ЗулкилаӀ ал-Хьимяри. ДӀаяхана йолу мажлисашкахьа ЗулкилаӀ ал-Хьимяри дийцар хьехийра вай. Цу къонахчуьнгахь вайна долуш долу масал билгал а даьккхира вай, дикачу хӀуманна тӀехьа сихдаларехь вайна цуьнгахь долуш долу масал. Иштта цу шина тобан юккъехь дӀасалелаш яра кхин цхьа тоба а, оцу тобан коьртехь вара табиӀинех волу цхьа къонах, Ас-Самт ибн ал-Асвад олуш волу. Иштта чӀогӀа чӀагӀбина голецира бусулбачу нехан эскарша Димашкъ-гӀалан. Амма и гӀала схьа ца яккхалуш дуккха а хан елира. Цу хан чохьа Халид ибн ал-Валид, радияллаху Ӏанху, дуьххьара Шам-махка схьавеанчу хенахь шена Димашкъ-гӀалан йистехь вевзина волу мозгӀарна тӀелелаш вара. Цу мозгӀарца гергарло чӀагӀделлера цуьнан. И мозгӀар Димашкъ-гӀалара коьрта мозгӀар вара, амма цу гӀалара араволара иза. Цу гӀала йистехь долу цхьа Ӏибадатан цӀа чохьа Ӏибадат деш хуьлуш вара иза. Ткъа Халид, радияллаху Ӏанху, сих-сиха цу мозгӀарна тӀевоьдуш вара. Цу заман чохьа цу мозгӀаро цу чохь Ӏибадат деш долу цӀа Диру Салиба аьлла девзаш хилла, амма Халид дукха цу цӀа чу леларна, цул тӀаьхьа гӀарадаьлла и цӀа Диру Халид ибн ал-Валид аьлла. Тахана а цхьана керстанехан Ӏибадатан цӀенойх цхьа цӀа ду Халид ибн ал-Валид цӀарах. Иштта бусулбачу наха Димашкъ-гӀалан го латто биъ бутт хан дӀаяьлла. Биъ бутт хан дӀаяьллачул тӀаьхьа шайна дагахь доццучу агӀора АллахӀера гӀо кхечира царна. 18-гӀа хиджри шарахь, Раджаб беттан 15-гӀчу дийнахь, буьйса юкъаяьллачу хенахьа, Халидаца гергарло тасаделла волу цу мозгӀаро Халиде хабар даийтира. Элира цу мозгӀара: «Димашкъ-гӀалахь волу румхойн куьйгалхочунна кӀант вина, ткъа и кӀант вар даздеш доккха ловзар ду хӀоттийна. Дукхахболу тӀемалой цу ловзарга дӀагулбелла бу, къаркъанаш мел бехна бу, сакъоьруш хьаьрбевлла а бу», аьлла. ТӀаккха Халид, радияллаху Ӏанху, сихха и ловзар дӀадерзале, Димашкъ-гӀала чувала меттахвелира. Абу Ӏубайдате хабар дахьийтина, цуьнгара жоп юха кхаччалц хьоьжуш Ӏен хан яцара Халид, хӀунда аьлча вай хьеха ма-дарра Абу Ӏубайдат генахь вара, Димашкъ-гӀалан малхбузехьа лаьтташ вара иза. Цундела персойн махкахь шеца чекхбийлина болчу къонахойх уггаре чӀогӀа ши къонах схьа а хаьржина, цхьацца ламеш, машшиш схьа а эцна, Халид Димашкъ-гӀалан чоьхьавала дӀавахара. Халид шен тобане элира: Кевнаш дӀа ма даьстина, оха такбир дер ду шуна, гӀалан чу хьовдур ду шу аьлла. Иштта Халид шеций Ал-КъаӀкъаӀ ибн Ӏамре, МазӀур ибн Ӏадий эцна Димашкъ-гӀалан чоьхьа вала дӀавахара. Димашкъ-гӀалан гондахьа даьккхина долу, чохь хи долу харш хада а дина, ламеш карта тӀе дӀа а хӀиттийна, шайн машиш хьала а тиссина, и кхо къонах Димашкъ-гӀалан чоьхьа велира. Цу карташ тӀехь и карташ ларъеш биссина болу румхойн тӀемалой байа а байина, кевнаш дӀа а даьстина, такбир дира Халид. ТӀаккха бусалбачу нехан эскар Димашкъ-гӀалан чу хьаьдира. Иштта Халид тоба Димашкъ-гӀалан чоьхьа яларца чӀогӀа, буьрса, къиза, хала тӀом дӀаболабелира. Бусалбачу нахана чӀогӀа хала бара и тӀом, хӀунда аьлча Димашкъ-гӀалара урамаш девзаш дацара царна. И меттиг шайна ца евзаш йолу меттиг хиларе терра, цу меттехь тӀом бан чӀогӀа хала дара царна. Амма АллахӀан пурбанца толам бусалбачу нехан агӀор бара. Вай хьаха ма-дарра, румхойн тӀемалойх цхьаберш бехна бара, цхьаберш бийшина бара, цхьаберш буьйсин юккъехь бусалбачу нехан эскар Димашкъ-гӀала чоьхьа даьлча, цецбевлла Ӏадийна бара. Муха далахь а, Халид, радияллаху Ӏанху, цу шен тобанций румхойн эскар хӀаллакдеш, румхой бойуша Димашкъ-гӀалан юккъе дӀакхечира. Димашкъ-гӀалан юккъе ша дӀакхаьчча, шен дуьхьал вогӀуш Абу Ӏубайдат гира цунна. Шен дуьхьал вогӀуш Абу Ӏубайдат гира цунна, бусалбачу нехан долу эскар шен тӀаьхьа а хӀоттийна. Халид чӀогӀа цецваьллера цу балхах. Иштта Абу Ӏубайдат а цецваьллера. Хилларг хӀун ду, лелларг хӀун ду хууш вацара цхьа а. Ткъа лелларг хӀун дара аьлча, буьйсин юккъехь Халид Димашкъ-гӀала чоьхьа а ваьлла, румхой байа цо болийча, цу румхойн тӀеман куьйгалхочо, кхин Халидех шаьш кӀелхьара довлалур доций, шена билггал хиъначул тӀаьхьа, чӀогӀа говза хӀилла дара лелийнарг. Вахана Абу Ӏубайдатан хьалха неӀарш дӀаяьстинера цо. Джизйат яла реза ду тхо, шуьца барт бан реза ду тхо аьлла. Ткъа Абу Ӏубайдат чӀогӀа цецваьллера, биъ баттахь цара тӀе ца лаьцна йолу джизйат буьйсин юккъехь ван веана цу румхойн тӀеман куьйгалхочо тӀелацарх. Амма ца хаьара цунна Халид тӀамца Димашкъ-гӀалан чоьхьа ваьллий. Цундела джизйат тӀехь цуьнца барт бина, шен эскар тӀаьхьа а хӀоттийна, Абу Ӏубайдат бартаца Димашкъ-гӀалан чоьхьа ваьллера. Иштта бартаца чоьхьа ваьлла волу Абу Ӏубайдат а, тӀамаца чоьхьа ваьлла волу Халид а Димашкъ-гӀалан юккъехь вовшахкхеттинера. ТӀаккха бусалбачу нахана юккъехь къовсам белира: Димашкъ-гӀала бартаца схьаяьккхина лорур ю вай, я тӀамаца схьаяьккхина лорур ю вай аьлла. ХӀунда аьлча цу шина белхан тӀаьхьалонаш чӀогӀа бес-бесара ю. Нагахь санна бусалбачу наха Димашкъ-гӀала бартаца схьаяьккхина ларахь, цу гӀалахь мел долуш долу хӀума керстанехан карахь дуьсуш ду. Шарахь цхьазза тӀом бан ницкъ кхочуш волчунна тӀера джизйат елчхьана бевлла уьш. Нагахь санна бусалбачу наха и гӀала тӀамаца схьаяьккхина ларахь, цу гӀалахь мел долуш долу хӀума бусалбачу нехан дола долуш ду. Цу гӀалахь мел болуш болу бахам, цу гӀалахь мел долуш долу рицкъ, цу гӀалахь мел долуш долу даьхний бусалбачу нехан дола долуш ду. Димашкъ-гӀала муьлх-муьлхха а гӀала яц иза, амма Шам-гӀаланех коьрта гӀала ю иза. Инзаре ехаш гӀала ю иза, инзаре дукха бахам болуш, дукха даьхний долуш гӀала ю иза. Нагахь санна бусалбачу наха и гӀала тӀамаца схьаяьккхина лаьрра, и долу даьхний, бахамаш шайн дола дахахь, бусалбачу нехан хьал хийцалур ду, бусалбачу нехан хьал толур ду. Иштта къовсам боьжна бусалбачу нахана юкъехь. Румхоша аьлла, Абу Ӏубайдатан хьалха оха кевнаш дӀадаьстинчул тӀаьхьа бен Халид гӀала чоьхьа ваьлла вац. Ткъа Халида аьлла, ша тӀамаца гӀала чоьхьа ваьллачул тӀаьхьа бен румхоша Абу Ӏубайдатан хьалха кевнаш дӀадаьстина дац. ТӀаккха иштта къовсам шайна юккъехь боьжча, бусалбачу наха вовшах а кхеттина цхьа сацам бира. Нагахь санна Ӏано ца мегаш долу цӀий вай Ӏанадахь, вайна ца догӀуш долу даьхний вай дола даккхахь, къа хир ду вайна, АллахӀ реза хир вац вайна. Амма вайна догӀуш долу цхьадерг вай Ӏаддитина аьлла, къа хир дац вайна. Цундела хӀара болх шегахь шеко йолуш болх болу дела, цу шеконех ларлуш а, Димашкъ-гӀала бартаца схьаяьккхина лорур ю вай аьлла, сацам бина цара. Иштта Димашкъ-гӀалахь болчу нехан хӀусамаш а, цӀийнаш а, даьхнеш а лардина бусулбачу наха. Шарахь цхьазза тӀом бан ницкъ кхочуш волчунна тӀера жизьят ялар царна тӀе а дожийна. ХӀара сацам шаьш бечу хенахьа, асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, пайхамаран кху дешца Ӏамал еш хилла уьш. Пайхамар боху, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам: «Иннал хьалала баййинун, ва иннал хьарама баййинун, ва байнахума умурун муштабихатун, ла яӀламухунна касирун минан нас». Боккъалла а хьанал билгал ма ду, боккъалла а хьарам билгал ма ду. Цу шинна юккъехьа дукхахболчу нахана ца девзаша, шайгахь шеконаш йолу белхаш ма ду. «Фаман иттакъа шубухати, факъад истабраъа ли динихи ва Ӏирдихи, ва ман вакъаӀа фи шубухати, вакъаӀа фил хьарам». Шайгахь шеконаш йолуш долу цу белхех ларвелларг, цо шен дин цӀандина, шен сий цӀандина, шен дин лардина цо, шен сий лардина цо. Ткъа цу шеконашна чу воьжнарг, иза хьарам долчунна чу воьжна. «КарраӀи ярӀа хьавлал хьима, юшику ан яртаӀа фихи». Шайгахь шеконаш йолуш долу цу белхашна гондахьа хьийзаш волчун масал хьанах тера ду аьлча, йихкина йолчу меттиг гондахьа жа дажош волу Ӏу санна ву иза. Цуьнан жа цу йихкина йолчу меттиг чу дала герга ду. Цу йихкина йолчу меттехь дажа герга ду. «Ала ва инна ликулли маликин хьима». Шуна хаийла, боккъалла а хӀора паччахьа шен йихкина меттиг ю шуна. «Ала ва инна хьималлахи махьаримуху». Шуна хаийла, боккъалла а АллахӀа йихкина йолу меттиг цо хьарам дина долу белхаш ду шуна. «Ала ва инна фил жасади мудгъатан, иза салахьат, салахьал жасаду куллуху, ва иза фасадат, фасадал жасаду куллуху». Шуна хаийла, боккъалла а дегӀаца цхьа кийсак ю шуна, цхьа жима дакъа ду шуна, и жима дакъа нисделча, долу дегӀ нисло, «ва иза фасадат, фасадал жасаду куллуху», и жима дакъа телхча, долу дегӀ телха. «Ала ва хиял къалб», шуна хаийла, иза дог ду шуна, боху пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. Ибну Раджаба дуьйцу, рахьимахуллахӀ, кху хьадис шархь деш, асхьабаш, ридвануллахӀи Ӏалайхим, хьанал долчун 10 декъехь цхьана дакъангахьа шеко шайна карийча, важа исс дакъа а Ӏаддуьтуш бара хьуна, хьарам долчун чу шаьш эгарна кхоьруш, боху цо. Асхьабаш иштта къонахий хилла дела, хьарамчух ларлуш, шайгахь шеконаш йолуш долчу белхех ларлуш, кху дуьненан элой хилла дӀахӀиттина уьш. АллахӀа Димашкъ-гӀалахь гӀо дина царна, цул хьалха хилла долу тӀемашкахь гӀо дина царна, цул тӀаьхьа хилла долу тӀемашкахь гӀо дина царна. Церан Ӏалашо АллахӀ резавар хилла, Димашкъ-гӀалара хӀонс гулъяр, зударий долабахар, бахамаш доладахар ца хилла церан Ӏалашо. Амма уггаре хьалхара йолу Ӏалашо а, уггаре тӀаьхьара йолу Ӏалашо а АллахӀ резавар, цу махкашкахь ислам дин даржадар хилла церан. Цундела дуьнен чохь сий хилла церан, эхартахь сий хир ду церан. Церан новкъа дӀа мел вахана волу къонахчунна а хир ду дуьнен чохь а, эхартахь а сий. Амма хьарам долу белхаш леладеш болу къонахий, шайгахь шеконаш йолуш долу белхашна гондахьа хьийзаш болу къонахий, церан дуьнен чохь сий хир дац, я эхартахь сий хир дац церан. Иштта АллахӀа пурбанца бусулбачу наха Димашкъ-гӀала схьаяьккхира. Димашкъ-гӀала схьаяьккхинчул тӀаьхьа Абу Ӏубайдат керла хӀоьттина долчу хьолаца догӀур долчу кепара шен эскар дийкъира. Шурахьбил ибн Хьасанат Иордане дӀахьажийра цо, Ӏамр ибн ал-Ӏас Филистине дӀахьажийра цо, Язид ибн Аби Суфьян Димашкъ-гӀалахь куьйгалхо хӀоттийра цо. Цул тӀаьхьа шело дӀаяллалца Халид ибн ал-Валидаца Димашкъ-гӀалахь сецира иза. Ткъа шело дӀаяьлча, Димашкъ-гӀалан къилбаседа агӀор йолчу гӀаланеха уггаре чӀогӀа гӀала схьаяккха меттахвелира иза. سبحانك اللهم وبحمدك، لا إله إلا أنت، نستغفرك ونتوب.